Денуар Асланӡиеи Гиви Шьынқәбеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Дара еибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы. Денуари Гивии хаҭала издыруаз иазгәарҭоит рҩыџьагьы агәымшәара злаз ракәны ишыҟаз. Асланӡиа Денуари Шьынқәба Гиви маҳәи-ԥхынди ракәын. Гиви дыԥхындан, Денуар дымаҳәын. Урҭ Мрагыларахьтәи афронт аҿы иналага-инаркны еибашьуан. Аибашьцәа ӷьеҩҳәа рхы даадырԥшит, аибашьра ианалагагьы ҳамҭақәа рымоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Ус еицырдыруаз еибашьцәан аҩыџьагьы. Длафҳәаҩын, Гиви дкәашон, ашәа иҳәон, абас дахьноугалакгьы дҳаҵаҳаҵон, уи зегьы сырхьӡандаз ҳәа убас дыҟан. Ари Денуар иаҳа дуаҩ ҭынчын, аха уи ҩныҵҟала даҽа мцак иӷран, даҽакала дхәыцуан. Бзиа еибабон, еицын, аибашьра аныҟалагьы, рхырхарҭақәа еиԥшны иҟамзаргьы, аҩыџьагьы еибашьуан, мышкгьы аӡәгьы аҩны дыҟаӡамызт. Амала Денуар итәы исҳәарц исҭаху, уи ашкол аҿы аус иуан, аҭоурыхгьы иҭиуан ашкол аҿы, нас абри военное дело ҳәа изышьҭоу ирҭан иара, уамак ала абри ақалақь хәыҷ еиԥш абас военный городок ҳәа зырҳәо еиԥш ус иҟаиҵеит ашкол аҿы. 2001 шықәсазы Кәыдрытәи аиҩхаа аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа раангьы Денуари Гивии аӷа иаанкыларазы ицоз аидысларақәа ирылахәын. Жьҭаара 4 рзы атәылахьчара аминистрра аоперативтә штаб аҟәша аиҳабы Денуар Асланӡиеи ашьха хысратә баталион аԥшыхәцәа ргәыԥ аиҳабы Гиви Шьынқәбеи аԥшыхәрахь иахьцаз аӷа ихы изацәымцеит. Денуар Асланӡиа ахы иқәшәан дшыҟаз арациала адырра ҟаиҵеит, аӡы сзаагылоуп, схәуп ҳәа. Арҭ аҩыџьагь ԥшыхәра иҟан. Аԥшыхәра иахьыҟаз игәарҭеит, иахьиасыз дара рхаҭақәагьы рбеит. Абри Маҭҟьали Кәыдри иахьеилалоз аҟныҵәҟьоуп ахҭыс ахьыҟалаз, аха дара аӡәгьы дрыцӡамызт, арҭ дара рҩыџьа ракәын иҟаз. Денвари Гиви Шьынқәбеи ракәын рхала иҟаз. Еиҭазҳәозгьы дҟамлеит, аха ахы аниқәшәа Денвар Асланӡиа рациала дҭыҵит. Аӡы сзаагылоуп, схәуп. Уаҳагьы изымҳәаӡеит. Урҭ рышәҵа нас агранатқәа рыдҳәалан, аџьаԥҳаны рацәаны иаҵан, Денвар аӡы аӡаҵа дагеит. Егьи адәаҿы адырҩаҽны, адырхаҽны, 11-ҩык саргьы сыҟан. Анеирагьы цәгьан усҟан. Иааулакгьы аӡқәа ахьылалоз уаҟа ҵлак ԥха наҳарит, ҳахьырыз, дҳаԥшааит Шьынқәба раԥхьа. Арҭ ҳаимдеит ирацәаны, аха ахәлара иҳамнахын, иҳаԥшааз дҳаман ҳгьежьит. Гиви Шьынқәба еиҳа ирласны иԥшаара залыршахеит, Денуар Асланӡиа аӡы дахьамаз иахҟьаны иԥшаара еиҳа иуадаҩхеит. Иаразнак НТВ инаркны зехьынџьара адырраҭарақәа ҟарҵеит, Гиви Шьынқәба дахьышьҭоу ҳбоит, аха иааигәа макьана ҳазнеиӡом. Денуар Асланӡиа, ну, полковник Асланӡиа дыӡит, макьана ихабар ҳаздырӡом ҳәа. Гиви рыцҳа аԥсы анышә данамарда ашьҭахьы, нас агәыԥ аҽеиҿкааны абри ишьҭалеит. Зны ани иакәзар рҳәеит, зны ари иакәзар рҳәеит, зны џьоукы уа икны ирымоуп рҳәеит, аха иага ус акәзаргьы, иара иԥсы ҭаны ихы шримҭоз ҳдыруан. Денуар Асланӡиа Леон иорден ианашьан, иԥсҭазаара даналҵ аамышьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Гиви Шьынқәба Леон иорден ианашьан. Кәыдрытәи аиҩхаа аҟынтәи 2001 шықәсазы Аԥсны иалалаз Гилаев игәыԥ иалаз атеррористцәа рыхәҭак жьҭаара 4 рзы иҭархан, иҟан шасыс иргазгьы. Жьҭаара 6 рзы атеррористтә гәыԥ иалази аԥсуаа рхәҭақәеи реидыслара мҩаԥысит, анаҩс иҭарцәыз Георгиевскаиа ақыҭан. Жьҭаара 8 рзы Гәылрыԥшь араион Ашьха Дагә азааигәара аӷацәа еихсны ирбылуеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара арратә наԥшыҩцәа рмиссиа авертолиот, усҟан иҭахеит 10-ҩык. Иара убри аҽны ақыҭа Анаа иахьаҵанакуа даҽа еидысларак мҩаԥысуеит. Жьҭаара 10 рзы аӷацәа ҳаирпланла Аԥсны арбџьар мчқәа ахьыҟаз аҭыԥқәа иреихсуеит. Усҟан аӡә дҭахеит, хҩык ахәра роуит. Жьҭаара 13 рзы атеррористцәа ирылдыршоит Адагәа ашьха азааигәара аԥсуаа арбџьар мчқәа рмацәаз иҭакны иахьыҟаз аҟынтәи ацара. Усҟан ақыҭа аблыхәра иахьаҵанакуа иҟалаз аидыслараан иҭахоит ҩыџьа, аӡәы ахәра иоуит. Амза 16 рзы атеррористтә гәыԥ Кәыдрытәи аҩха ааныжьны Қырҭтәылаҟа ицоит. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.